Jesteśmy autoryzowanym przedstawicielem domu aukcyjnego IAA z oddziałem w Łodzi. Znajdujemy się tuż obok Centrum Handlowego Manufaktura. Oferujemy kompleksową obsługę od wyszukania auta przez udział w aukcji, transport, formalności aż po rejestrację. Wszystko w jednym miejscu, bez stresu i bez ukrytych kosztów. Gratuluję i dziękuję za zaufanie. Od początku stawiamy na przejrzystość i zaufanie. Każda oferta jest przygotowana indywidualnie, dopasowana do Twoich oczekiwań i budżetu. Dzięki temu możemy znaleźć samochód, który spełni nawet najbardziej wymagające marzenie. I to w rozsądnej cenie.